Shalom horas madihita saluna adora sota begitu jamita pertanyaan tapasada marharta martanyang nahita asini roha madihamu do dame nasian di bata ama do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti amu saluhuna amin. Dia mudo asa porciaon jamita pertanyaan epistel minggu parjolu dum trinitatis imana tersurat di Hosea bidu 5 ayat 15 saha tu bidu onom ayat onom sonoma didok bisi lauma au mulak tu inganakku paima diudukon nasida dosa nasidai jala dilului nasida bohikku di bagasan hagugutan nasidai pasuguton nama mangaluluyau sian nasa rohana beta hita asa mula kita tu Jehovah ainunga ibana mangaribahi laos ibana pamalu hita nunga ibana mabugangi laos ibana manauri hita sai panguluon na rohita dung salpu 2 hari tole patu 2 rihon paheheon na hita asa mangolu hita maradokon ibana sai manada mahita sai ringgas mahita mangeahi parbinotoa di Jehovah turuson buha siangari do sitong ni habibicarna jala saya narodo ibana songon udan tuhita songon udan nene na mamorno hitanoi tungahama bahenoku tuho ale Efraim tungahama bahenoku tuho ale Juda ay tuduson obu manugo do hadaulato bunga jala tuduson nabur manugot natibu manaik di bahini ubarbar nasida marhite-hite akka panurirang hubunu nasida marhite-hite hata akka nasia pamangaku gabi bicar akka uhupku songon panoda ay lumuad do rohaku mida asini roha asa mida pilihan jala lomuan mida parbinotoa di dewata asa mida pilihan situ tungon ido yang kosahakna dia mudo ngasa porsiaon saudut jala daktar sirang ngulu pangalaho na mangatusi dohot na mangulahu ay telpang do pardalanan ni ngulu molo hola na mangatusi alay daktubu roha lahu mangulahu tudos doi tu sahala na manuhor mobil molo dituhor mobili tuttu naikod di padala doi asa dinggan olina dimiahi nasa ala ni masin perbagasan dot akka perputaran ni bad dot akka rem do peralatan na asin molo hola dipanggul sa bingdo ganupari alai dakya merdalan mobili tagamod do ragam akka naro sahitna tarsongonido ng perdalanan ngulita taatu si jala tahapur siaido yang nguluon ima pasu-pasu ni dibata naik kumerdalan mangula jala hapur siaunido na mangocar pabua na naik si udutonota akka parsuon ni dibata na naik sebelah
jala hapursiau nido namana bornabori asa marura jala marparbui. Jadi songon si Hilton Kristus hita ikut tadi mata patuduo pangalah dungi hapursiau do persitutuon na mangulau lo moni rohani Kristus idong urutau dada holan hata namar panidangion pabua ia nakoni Kristus hita alai panidangioni ikon pataru jala paborhat hita mangulahon lo moni rohani alaido ulaon na patut si hubasatta songon halak na terju jalan na terpilit hita gabi sisian ni Tuhan dido Jakobus 4 ayat 10 itu atong nauboto mabahin na dinggan dang diulaw na mardu sama ibana di sini asa denggan jala pasu-pasu ngolu do hapursiau tatuak kadongatta na humaliang ikon hubasatta do dirita mangulau parsuruong doho pangajarion ni Tuhan molo hola nasodo jala dang bergerak dang adong pangulau na tagamon ragam niak kasahik naro tagamon maro na manigay hapursiau tamarhiti akka subiani api ni dosai molo hola maboto sa bindo alai dang adong usaha la mangulahon turu-turu ni colma naoto doi napi naoto-oto ni portibio na padua dia mudong asa porsiao dang hagabusan ni colma di bata ay takas do ditada jala di boto di bata ahana makuling di bagasar roha jala takas doi di hatau si Jeremia di bitu 17 ayat 10 au jahuba do si dodo roha si uji pia-pia jala mangalehon tu ganuk jolma hobar tu dalanda hobar tu parbui ni pabahenan jadi sude do akana porsia ubotoi alai nakpe sude uboto olo do lauspat pulut rohana muse manggabusi di bata marhite na marasin nani hata hononna tu nani ulahonna pangalawi mana patuduhon ni bangso ni di bata na marsipaulado jalai panolsolio nasida di arupan ni di bata iruban idok lau maau tu inganakku paima diuduko nasida dosa nasida jala diluli nasida buhiku ninna jadi dada natubu satok kipanadaw ni bangso itu di bata ay takas do jupang di tonga-tonga ni bangso Israel mamuka sian pardalana di halongonan uju di paluh si Musa o punasida na mardalan lau tutano Kanaan jala di padaton itu bangsoi sada hasomalan nagabe tiatianan sia sudut tu sudut laho mengajar ho panadaw tu di bata na mangului do mangulau to na do uhunna jadi panadaw ni takas tarida di Hosea ono maya sada satu tulu di sol ay jojor do di hataun bangsoi pabua di bata para siroha mida bangsona jala natarimas do di bata mida bangsona molo so uduk tu uhumna di boto nasida doi nang tarimas di bata mida pangalau nasida jala takas do di boto nasida holasada do dalan asa jupang museha luau do pangurupion sia di bata ima molo mulak bangso itu dalan hasitongan di bata molo masih beta-beta nasida jala ringgas rohana mangiahi parbinoto di Jehovah
jala sudena sida marhaposan jala makaposi pabua di batado habauran ni nasa ragam ni pasu-pasu nama mornohi tano on asa sundenggan musi tanoi mangaleho silas ni roha dot akahaluluat tu nasida alai salu nai molad di pamangat do dada adong pangulau jala dang diojar ni roha asa marhamu bau sadanai natakas tarida di ngulu ni bangsoi ima rupa manang buhi sitada di bata alayang ko roha siului jala hatuba ni sorok hamagoan ima hataridan nasida jadi tudus ma bangsoi song sada punguan sian akan atorok namar dalan menuju tu sada luar nadau nama nupang bisa ada kapal nasiga-siga mengadu pihak ka alugu doh galupang nabugu di tengah lauti adong mai namar si paula songon halak na tenang jalana say mangudol hon ngulu pertanyaan doh pakka posion tu haguguni di bata alayang go pikiran natung dihuaso parbinoto adot hamalon na sabbing dada anggo tuksian nasaroha marpangusadiat di bata sega kapalna gabe hiti-hiti manuju tu labuan apelau sega musi rohani jolmana dibuan sega rohani partugi ni bangsoi marsai baro sirara muse maakka natinugi honna lasonima tudus tusima hau nabulun na bonana sotu dakkana hau ardong ratingna marbulu ni debban tung sotagamu jupang parbui na tong songon si huton Kristusita naing madau sian gulutta pangalaw na songoni ikon takas do pangatusyota di ngutong babua natarimas do di bata molo marsipaulaulahita songon halak na porsia napatulo dia murong asa porsiaon adong do dua dalan na jinalah ni jolma na di portibyon na parjulu may ngulu na manotong alai sadanai hirajarang do tahatao parhataan na nakpenian molo diakka panorangion saya tahat-tahatahon diakka panulsolion na manotong imana padua jadi jok dojol medang makilala perdalanan nguluna nang manirpang tu hamaguang isarani sahalak na marbaju manang anak buru na say marnida rupa ni donganna akka anak buru nauli jadi gabi setubu marohana neng uli sona ni idane dipakai maraga biakka si pauli buhi isarani macam nyakka badak makeup dohot akan asing ape di ujung nagabi tubuh maka peta diragam ni pulu dibuhina nauli isarani pulu Sumatera pulu Sibandang manang bandar pulu dalan risi-risi di luguniari guabu di rodoniari mamirsa akaab saluna kagabu nakpe nang honagor gabuhina dada nagabi mula ibana baliksa lam dijalahi muse maka dalan asi ujungna gabi jupang madi nguluna panol solion na manotong jadi digoparhon panulirang Hosea do ditukukon dalan nang didalani ibana marhite do akabang sujuda napai maun nama sia debata siala pangalaw nasida tuduson obun manugo do hadaulatan nasida jala tuduson nabur manugo na murahaba tarsoni mangulu parugamaw nasida naso jupang hatauo do parsitutuon laho makikei ngulu asa takas gawi anak ko ni dibata
Namangiu dia mudong asa porsiaon. Dada pilihan nagabi situhu manang ulok ni sudengulu parugamao. Alai pangalaho do na makakam saluhu panadaw tu di bata. Ima ngulu na masiyaholongan, ngulu na patuduho para sirohao manang di hata na jumopok nagabi pamusatan mai laho mangulahon holong niroha. Pangatusio do pangulaw di parangena na makaholongi ido na naik siulah nokto. Jala pakorhona nunga gabi talpengul na side naik majalo siyan di bata. Hape telpang aka pangulaw na. Marhite turpukon di pengok di bata rubang soi marhite panurirang Hosea. Asa toktong nasida marpangulaw siya nasaroha jala marpangului di bata jala hulat di bata ma nanaing puluhan nasida marhite pangulaw na amin martanyang na kita ali Tuhan di bata amanami na marhabang sa ibang gijang atau mahami Tuhan mangulaw na hatami asabui ilaw kami obartu na pinangidong Tuhan di bagasan Kristus Yesus hamartanya Tuhan. Amin. Oras madi